belai ke asuke kena toka mane bwkha rikjaka asuke kena toka nini tinang belai kejeng tebo kujugo kadi tai nung gitar rok bai srungi tongmani harmonium rok bai srungdi tai bo try khaidi nini khorang belai ke kujugo kasajak belai ke nung high school bor sabi mano belai ke kekruk nung recapdi nini tkenang belai ke tamhnai pohor hambai PLUNGSMAITI nung tini asuke feelings bersabka Resamungo, the feelings nangmani, about 100 to 100% nang feelings to sabka. Nini the book calls it variation vibration. Jebabe sang kanawi manka. Sangmo asal resap na kisi buku kumona di bersapung. Abon ni resapung sang recording si kanawu. Pia bat tini nang tamu live jebabe resapka. Amo tei tam sanai outstanding in mana sinai bela hambai tei buka ham kersap di hambai sir all the best PLUNGSMAITI nini resamung khanage ang belake tini khatong tobjaka resamung suinai resamung surti sanai ni bono nung tini belake makhang singri rikha hambai sir resapnai to surti sai resapnu ni surti sanai kha sini orun sini jasa tongbu orun bini imang no nung muk thangkhlai rokatini asa kam khe resapka hambai sir hambai jang puila mona debini bukuwa ja khana mani bon islaifano nini tini khorang no sung khana thokjako kha mona debini no khana thogya hini samani ko gya mani nini khana thokka nung dosa kanchan pura asuk konani ba bahai ke asuk khorang ketikhe asai peikha hambai sir table hambai Bwkha hambai sini expert judges rani khub tikai